Na'ok sigarru apreendidu iha tribunál, arguidu hetan suspensaun fulan 6, suspende ba tinan ida, no indemnizasaun sivíl ho osan dolar 150. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi leitura akordaun, hatún desizaun hodi aplika pena prizaun fulan 6, no suspende ba tinan ida, enkuantu tribunál mós aplika indemnizasaun sivíl ba arguidu ho osan dolar 150, nune'e arguidu bele selu fali sigarru apreendidu ne'ebé maka arguidu foti iha Tribunál Distritál Dili. Liuhusi prosesu leitura akordaun, juís prosesu, José Escorial deklara, faktu hirak ne'ebé mak Ministériu Públiku dun ba arguidu ne'e provadu hotu, maibé iha balun mós la aprovadu, tanba ne'e Tribunál Koletiva deside aplika pena prizaun fulan 6 no suspende ba tinan ida, hodi fó tempu ba arguidu buka osan para selu indemnizasaun sivíl hamutuk dolar 150. Portantu, iha indísiu sufisiente katak arguidu TS servisu nu'udar seguransa iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili durante tempu naruk, iha tersa-feira, loron 12 no loron 17 fulan Dezembru, tinan 2023, entre tuku 9 liu 17 to'o tuku 9 liu 38, ne'e iha sala númeru 54, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, nune'e iha loron 3 fulan Outubru no fulan Dezembru, tinan 2023, ofisiál justisa ida konfirma katak lakon sigarru barak ho marka Arrow, Surya no Joker ne'ebé rai iha sala númeru 54 hamutuk pakote 156. No audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juís koletivu José Escorial, Francisca Cabral, juís estajiáriu na'in ida, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Pedro Baptista, enkuantu arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku, Janine Daos. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.